Constituency-ni gimik dongenggiparangni ka·sara pagiparang, ma·giparang, chadambe jolrang, aro pilakni ka·sara ia tom·aona sokba pagipa ripengrang. Ka·sara ripengrang, da·alo chinga na·simangko grongna an·chingni All India Trinamool Congress Party-ni National General Secretary Shri Abhishek Banerjee ji da·alo an·chingona re·baenga. Adita somoini gisepo sokgen. Unbaksa an·chingo Meghalaya a·doko re·dilenggipa, ia party-ko re·dilenggipa, mikchikimile, niksengsoe, pilak nanganirangko chu·sokatna ku·chakani gnang re·mikkangenggipa, an·chingni mandera·ako man·akragipa Dr. Mukul M. Sangma da·alo adita somoini gisepo sokbagen. Ripengrang, anga da·alo party-ni dilgiparang aro na·simangko mitelna kusi ong·bea. Da·alo angna ia Williamnagar constituency-ni ning·o party-ni gitaba na·simangko dilchina gita ine angko seoke on·aha. Da·alo angna ia dal·begipa responsibility-ko on·enga. Ka·sara Williamnagar constituency-ni ning·o dongenggipa angni pilak ripengrang. Da·alo anga na·simangko District Council-ni dilgipa ong·e dilenga. Na·simang angko ka·donge aro bebe ra·e, na·simang angko ia A·chik a·songna, Williamnagar area-na, na·simangni nangnikan somoio, na·simangni neng·nikan somoio nirok sandie kamrangko ka·pachina ine angna bilko on·atjok. Anga ia pilakna na·simangko mitelsokja. Indiba ia somoio, da·alo anga piltai ia an·chingni State Assembly-ni election-o, ia an·chingni Williamnagar constituency-o, anga da·alo na·simangna an·tangko an·pachake on·enga. Batanggimin sal aro somoirango na·simang angko jakkalna ine ka·donge ia District Council-ni gadango seoke watatjok. Ian pako anga na·simangna ku·chaktaianiko dakenga. Jakkale nirimbo, anga kam ka·taina. Angni ku·rang on·anirang, angni chrikanirang, angni a·bokanirang ia District Council-ni ning·on gimaenga. Angni da·alo na·simangna kam ka·na sikanirang, angni ku·rang on·anirang, angko ka·donge watatanirang, an·chingni A·chik a·songon angni ku·rang gipsokjaenga. Uni gimin da·alo piltai anga ia somoio cholko ra·e, anga State Assembly-ona re·ange, anga na·simangna kam ka·e dangdike on·na ine da·alo piltai anga na·simangchi bilko bi·enga, ripengrang. Ia pilakni gisepo da·alo angni ia cholko ra·ani, an·chingni party-ni dilgiparangni ia cholko on·ani, angna ia responsibility-ko on·ani, anga da·alo gisiko katchaa. Basakoba anga adita bilsi 2 gapkugijagipa District Council-o member ong·ani gisepo, adita an·chingni A·chik a·songo, adita an·ching A·chik jatrangnon gimin niam ritirangni gisepo, an·chingni niamrangko ra·sekengako nikani gimin angade da·alo bilongen gisiko du·a. Anga da·alo ka·kimcha, grapna sika, mikchi ong·a. Ripengrang, an·chingni ma·siani nalsao, an·chingni niamrangko da·alo ra·sekpilaniko dakengaha. A·chikrang, an·chingna iaon manpile nambegipa jatrang ong·a. An·chingna iaon manpile nambegipa niamni sasonni kitapni ning·o an·chingde da·alo bilko man·e janggi tangenggipa manderang ong·a. Ripengrang, an·ching India a·songni jakgitel man·ani 1947 bilsio an·ching jakgitel man·a. An·ching India a·songni niam kitapko segata, 1950 bilsio segata. Da·alo 2023 bilsi ong·aha. Ia 2023 bilsiko 1950-oni hisapatode bilsi 74-san ong·kuenga. Da·alo ia bilsi 74-ni gisepo, ripengrang, ka·sara ma·gipa pagiparang, an·chingna on·mangimin niamko, jekon Indiani niam kitapko segatgimino pangchake Article 244, jekon Sixth Schedule to the Constitution of India ingipako an·chingna on·manaha. Da·o ia niamko bilsi 42-ni gisepo 1123 tarie dapaniko dakjok. Ripengrang, an·ching changsa mangba amend ka·aniko 123rd-gipa da·alo ong·aha. Chang 10 ong·ja, 20 ong·ja, 30 ong·ja, 50 ong·ja, chang 100 ong·ja, indiba chang 123-gipa amendment-ko dakjok. Ka·sara ripengrang, ia niamko on·man·giminko tarie dapaniko an·ching badita sak ma·sirika an·chingni giseponi? An·ching ma·sirikjane. An·chingni Sixth Schedule to the Constitution of India-ko nampete an·chingna on·jok. Maini gimin an·chingna on·a ia niamko, ia niamko on·anira ua India a·songni jakgitel ong·chengmiting somoio an·chingni A·chikrangni janggi tangani, man·e cha·ani gadango, poraie skiani bidingo, uia ma·siani bidingo, pilak dake janggi tangani cholrangni bidingo an·chingra ja·man chakbatsranggipa jatrang ong·achim. Uni gimin ia A·chikrang, ia tribal-rang, ia a·bri jolo songdong a·chaenggipa manderang, hai ua India-ni mainland-o songdong a·chaenggipa rajani somoio, British-ni somoio advance ong·sogipa manderang baksa niamko apsan dondime an·ching chalaipana nangakode, da·alo A·chikrang je gadango janggi tangani cholko man·engachim, apsan dakgipa gadangona sokkujawachim. Iako niksangsoe A·chikrangna dingtangmancha niamko on·jok. Tribal-rangna niamko on·jok. 1123-gipa amendment ong·jok. An·ching da·alo duk ong·ani, an·chingni niamko changprak niamko tarion dilute ka·engaha. Robol rongsa gita chacha niam ong·a. Ia niamo on·gimin bilrangko changprak tario dingprak, changprak tario niam ge·prak oke galataniko dakenga. Ripengrang, ia niamo maiko on·manaha an·chingna? A·chikrangna on·mangipa niamrang, an·ching A·chikrang a·doktang goritangni nokgipa, an·ching A·chikrang a·chini nokgipa, nokbaan an·chingna bil man·e gimilko dakna man·gipa mande ine an·ching ia bilko an·chingna on·a. An·ching da·alo ia on·mangimin niamo pangchake a·chini bilko man·enga. An·ching da·alo ia niamo pangchake an·chingna District Council-ko on·aha. An·chingna ia niamo pangchakesa an·chingna a·chini nokgipa ong·na gita an·chingna on·aha. An·chingna ia niamo pangchake A·chikrangna income tax-oniko exempt ka·ako man·aha. A·chikrangni a·dok chigarango an·chingna pilaknan ia an·chingni a·jarango gipin jatrangna a·arangko a·a patta dake ra·na gita cholko on·jaha. An·chingna ia niamo pangchakesa an·chingna Sixth Schedule-ni niamo pangchakesa an·chingna job reservation policy-rangko on·aha. Uno pangchake da·alo adita an·chingni A·chikrang doctor poraipana gita cholko man·jok. Engineer poraipana gita cholko man·jok. An·chingo da·alo adita sak Meghalaya a·dokni ning·o ia 40% reservation seat-o pangchakesa da·alo an·ching A·chikrang service-rangko, government-ni ning·o service-rangko ka·e cha·na gita cholko man·enga. Da·alo ia 1123-gipa amendment-o an·chingni A·chikrangna gimin niamko bang·en dingtangatanirangko dakjokni an·chingni ma·sirikjaenga. Ma·sirikja an·ching. Da·alo ia 123rd amendment-o an·chingni District Council-koba revamp ka·engjokna. Da·alo ia